Helo bawb a chroeso I taro gyda Nia. Wel, ni wedi cyrraedd diwedd y flwyddyn. Mae'n mis Rhagfyr 2025. So, be fi'n mynd I wneud heddi yw wneud darlleniad y mis I chi, a ni'n mynd I edrych ar egni'r mis, ni'n mynd I edrych ar sialens y mis, a ni'n mynd I edrych ar gair o gyngor wrth ysbryd am y mis. Okay? So, ysbryd, croeso mewn heddi, gallwn ni plis cael cerdyn am egni mis Rhagfyr, mis ola 2025, please, ysbryd. Beth yw egni'r mis? A egni'r mis yw'r 5 o ffyn. Okay. Mae'r 5 o ffyn yma, mae fe'n siarad am, felly, sialens I chi, really, yn eich bywyd chi, okay? Gallai fod coethan yn mynd mlaen, okay? Gallai fod cweryla yn mynd mlaen yn eich bywyd chi I wneud ar rhywbeth yn Rhagfyr. Fi'n gwybod mae doleg yn dod â lot o stres I ni gyd, okay? So falle bod rhywbeth fel la yn mynd I ddod mewn mis Rhagfyr, okay? So'r egni'r mis yw cystadleuaeth hefyd, okay? Gallai 5 o ffyn fod yn elfen o gystadleuaeth yn rhywbeth. So falle bod e'n dod I doleg I rai o'ch ia, pwy sy'n moyn roi'r anreg gorau I rwy'n. Chi'n gwybod? Y fath na o egni, okay? Ond pidwch bod fel na, sy'n angen I chi fod fel na, okay? Achos ar diwedd y dydd, ta beth yw'r gystadleuaeth, sy'n eisiau bod chi'n cymryd hwnna arno'ch hunan fi'n teimlo fan hyn, okay? So sy'n eisiau cystadleuaeth yna chi. Falle bod rai chi yn trio mewn cystadleuaeth, okay? A hwnna'n dod mas yn y cerdiau. Mae'r egni yn gystadleuol iawn yn mis Rhagfyr, okay? So pob lwc I chi os chi mewn cystadleuaeth. Okay. Gewn ni please nawr sialens y mis. Sialens y mis, please. A beth sydd gyda chi fan hyn yw cerdyn yr ymerodres, okay? Nawr mae hon yn egni positif iawn. Mae'n egni o edrych ar ôl pobl, bod yn gariadus. Mae gallu bod yn egni o genedigaeth newydd. So os oes rai o chi yn trio am fabu, mae'n amser da I wneud na yn mis Rhagfyr, okay? Gallai fe fod yn enedigaeth rwy prosiect newydd, gallai fod yn enedigaeth perthynas newydd, neu gyrfa newydd I chi, okay? Mae yn siarad am felly genedigaeth rhywbeth I chi, okay? A fi'n gweld, os oes rai chi wedi gwneud cystadleuaeth yn rhywbeth yn mis Rhagfyr, felly bod yn rhan o'r gystadleuaeth yna, neu ennill y gystadleuaeth, yn mynd I ddod â bywyd newydd I chi o achos yna. O achos hyn, okay? So, os ych chi yn mewn cystadleuaeth yn mis Rhagfyr, gallwch chi enni rhywbeth newydd o'r gystadleuaeth yna. So, gallech chi fod dod mas fe personoliaeth newydd, okay? Gyrfa newydd, okay? So, cadwch na mewn golwg y mis Rhagfyr wedyn ni, okay? Nawr den, ysbryd, beth yw dy air o gyngor di, please? Beth yw dy air o gyngor di am mis Rhagfyr? Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi. Beth yw'r gair o gyngor, please? A'r gair o gyngor yw'r lliad. Okay. Os mae'r lliad yn dod mas, mae fe'n gweithio ni bod eisiau ni ymddiried yn greddf, okay? Bod yn ymwybodol bod pethau falle ddim yn gwmws fel I ni'n meddwl bod nhw. Okay? So falle bod ni'n meddwl un peth amdano rwy'n, a falle bod y gwir yn rhywbeth hollol wahanol. Okay? So mae egni'r lliad yn gofyn I ni edrych yn ddofn mewn i'n hunain, mewn I ni symwybod, I drial ffindo mas yn gwmws beth I ni'n meddwl sy'n iawn. Okay? So, bod hwn yn dod mas fel gair o gyngor mis yma, wedyn ni, wel, mae eisiau chi'n neud yn siwr bod chi'n gweld pethau'n glir a ffindo mas popeth am ty beth I chi'n mynd mewn ni. So gwedwch bod ni'n siarad am gyrfa fan hyn, a bod cystadleuaeth wedi bod yn eich gyrfa, chi di ennill y cystadleuaeth, chi di cael swydd newydd neu beth fel la, okay? Chi'n geni bywyd newydd gyda'r swydd newydd yna. Ond mae rai chi'n neud yn siwr bod chi'n gwybod popeth am y swydd cyn bod chi'n dechrau fe. Na'r gair o gyngor fan hyn. Byddwch yn ymwybodol, ffindwch mas y ffeithiau am rhywbeth
cyn bod chi falle yn mynd mewn iddo fe. Okay? Yr un peth, os yw hwn yn dod lan fel perthynas yn eich bywyd chi, okay? Gallai fod chi bod cystadlu am gariad rwy'n, okay? A maen nhw wedi dewis chi, okay? A chi'n geni bywyd newydd gyda'r person yma, chi'n dechrau bywyd newydd gyda'r person yma, okay? Ond byddwch yn siŵr bod chi'n gwybod popeth am y person, okay? Achos falle bod pethau smoch chi quite yn siŵr o. A mae rhaid i chi rili wneud yn siŵr bod chi'n ffindo mas popeth am y person cyn bod chi'n mynd ymlaen rhy bell, okay? Mae hwn yn gofyn i chi ofyn am y gwir wrth rwy'n, okay? Achos mae'n rili bwysig i chi wybod effeithiau ar gwir am rhywbeth gyda cerdyn y lliad. Okay. Right, be fi'n mynd i neud nawr? Fi'n mynd i gael mach o eglurder ar ein. Defnyddiwn ni dec gwahanol. Defnyddiwn ni dec traddodiadol am hwn. A ym mis Rhagfyr, ysbryd, allwn ni please cael eglurder ar yr gystadleuaeth hyn sy'n mynd mlaen. Eglurder am y gystadleuaeth, please. Okay, a'r cerdyn sydd wedi dod mas i chi fan hyn yw'r cerdyn dirwest, cymeriad temperance, okay? Dyna'r cerdyn sydd wedi dod mas. A mae'r cerdyn yma'n gofyn am cydbwysedd. So, wedyn ni, mae'r cystadleuaeth, mae beth yw'r cystadleuaeth, mae angen i chi ffindo cydbwysedd yno fe. So falle bod rwy'n yn cystadlu dy chi, a smwch chi'n hapus bod nhw'n cystadlu gyda chi, right? Rwy'n yn gwaith. Okay, mae rwy'n yn cystadlu chi am fod yn arwain ar brosiect. Okay? Wedwn ni. Wel, mae nhw mewn cystadleuaeth dy chi, ond mae rai chi ffindo'r cydbwysedd, mae rai chi ffindo'r balance, okay? Achos, pidwch gallwn ni nhw, pidwch gadael i nhw dynnu chi lawr, dynnu chi mewn i gystadleuaeth. Achos fi'n teimlo bod rai o chi ddim yn moyn cystadleuaeth. Okay? So wedyn ni na wrthnos yma, mae'r cerdyn yma'n gweithio chi, cydwch y balans, cydwch y cydbwysedd, okay? A pidwch cael eich tynnu mewn gormod i'r cystadlu. A rai o chi sy'n mewn cystadleuaeth y mis yma, wedyn ni, wel, pidwch becso gormod am y gystadleuaeth, achos wedyn ni, gyda'r cerdyn yma, mae eisiau cydbwysedd yno chi. Odi mae'r gystadleuaeth yn bwysig, ond mae pethau arall yn bwysig hefyd. So falle bod y gystadleuaeth yn gystadleuaeth chwaraeon, okay? Odyw e'n mynd i fod diwedd y byd os negu chi'n ennill? Nag yw. Achos byddwch chi wedi joio wneud y gystadleuaeth, okay? Ond wrth gwrs mae wastad posibilrwydd os ych chi'n cadw'ch pen, okay? A cadw'ch pen yn gydbwys, o wastad y cyfle i ennill y gystadleuaeth. So pidwch roi lan ar ennill gystadleuaeth chwaith. Okay, wedai fyna. Okay, diolch ysbryd. Gefn ni nawr cerdyn i eglurhau'r ymerawdwres fan hyn. Yr ymerodres. Gefn ni gerdyn, please, i eglurhau'r ymerodres. Mae gyda ni'r hael. Waw, okay. So gyda'ch challenge chi wythnos yma, gyda'r ymerodres yma, mae gyda chi'r hael, okay? So challenge chi wythnos yma yw i stepio mewn i'r egni yma, okay? Yr egni o fod yn hapus yn eich hunan, okay? Mae'r hael cerdyn gorau'r dec, okay? Cerdyn gorau'r dec yw'r hael. A mae hwn yn dod â gorfoledd, mae fe'n dod â hapusrwydd, mae fe'n dod â popeth i chi moyn, popeth allech chi byth moyn, okay? A mae hwnna gyda chi, gyda'r ymerodres yma, a mae hwnna'n gweithio fi, os gymrwch chi arno cymryd yr awenau ar bethau, cymryd yr cariad mewn i'ch hunan, geni rhywbeth newydd, gewch chi'r hael mas o fe. Okay? So os ych chi'n meddwl dechrau rhywbeth newydd, os ych chi'n meddwl dechrau busnes, prosiect, beth ych chi'n meddwl dechrau perthynas, okay?
mae eisiau chi stepio mewn i egni'r hael fan hyn. Okay? Byddwch yn hapus, byddwch eich hunan yn rhywbeth. Okay? A gewch chi'r gorau mas o bopeth gyda hwnna. Cerdyn lyflu fan ar hael. Dwliau'r cerdyn yr hael. Okay. Allwn ni please... O, mae hwnna di troi. Okay. Oedd hwnna mae'n dod mas o fi di cymryd i, boys. Eglurder o'r lliad yw y gwas o bentycle. Okay? Mae'r gwas o bentycle gallu dod â cyfle newydd i chi yn ariannol. Okay? Mae fe'n dangos pethau newydd i chi. Mae fe hefyd yn dod ag egni ifanc mewn i chi. Okay? Gallech chi fod ifanc eich hunan, gallech chi fod henach. Okay? Ond mae egni ifanc yn dod mewn mynd wedyn ni i'ch bywyd chi. So rai o chi sy'n edrych ar hwn fel darlleniad o gariad, chi'n edrych am cariad ym mis Rhagfyr. Okay? Wedyn ni bod rwy'n ifancach na chi'n dod mewn. Okay? Neu os nag nhw yn ifancach mewn od, bydda nhw'n ifancach yn eu pen. Okay? Bydd meddwl ifancach dyn nhw. Bydda nhw moyn wneud pethau tyma bach fwy anturus falle. Falle bydda nhw moyn dod â cyfleoedd newydd mewn i chi neu pethau falle nag i chi wedi wneud o'r blaen. Okay? So os cariad newydd yn y mewn i chi, wedyn ni bod nhw'n mynd i fod... Os nag nhw'n ifancach na chi mewn corff, maen nhw'n mynd i fod yn ifancach na chi mewn meddwl, okay? A maen nhw'n mynd i agor eich meddwl chi, maen nhw'n mynd i fod, chi'n mynd i fod chwarae lot, okay? Wedyn ni fan hyn. A i rai o chi, falle bod chi'n mynd i groesawu babi, okay? A mae'r odres yn dod â babi, okay, weithiau. A os ych chi'n gweld yn y llun, mae'n feichiog yn y llun, okay? So gallai fod babi yn mewn i rai o chi ym mis Rhagfyr. A beth wedyn ni am na yw, byddwch chi'n joio chwarae, okay? Mae egni lot o chwarae yn dod mewn fan hyn, dyn ni, yn mis Rhagfyr. A mae os chi sy'n plant, wel, chi'n mynd i joio adolyg os nhw'n plant ifanc. Chi'n mynd i joio adolyg, chi'n mynd i joio gweld nhw'n hapus dros yn adolyg, okay? Ond wedyn ni dy hwn, os yw'r person yn dod mewn i'ch bywyd chi, newch yn siŵr bod chi'n gwybod popeth amdanyn nhw, okay? Achos wedyn ni, gyda cerdyn y lliad, mae fwy i'r person sy'n dod mewn na beth maen nhw'n dangos i chi yn y lle cynta. Okay? So mae fel lan i chi wedyn ni ffindo mas pethau arall amdanyn nhw. Okay? I chi gael gwybod y llun cyfan o beth maen nhw fel. Okay? Os yw hwn yn person yn dod mewn i'ch bywyd chi. Wedyn ni, os taw, os ych chi'n edrych ar hwn am mis Rhagfyr fel neges gyrfa, wedyn ni, mae cystadleuaeth dych chi ar y foment, okay? Mae rai chi gadw balans, a mae rai chi falle geni rhywbeth newydd. So, falle bod y gystadleuaeth yma yn eich gyrfa chi, neu yn eich swydd chi, a mynd i wneud i chi falle edrych ar bethau o rhywle newydd, neu mewn ffordd newydd, okay? A mae hwnna'n peth da, achos mae fe'n rhoi yr cyfle i chi fi mewn i'r hael, okay? So gallai fod syniadau falle chi'n cael am rhywbeth, i eni rhywbeth newydd, so falle bod chi'n meddwl am ffordd newydd o wneud rhywbeth yn eich busnes neu. Gallai fe fod ffordd newydd o redeg pethau yn eich swydd, okay? Neu trefnu pethau falle. A mae hwnna'n mynd i ddod ar hael i chi, so mae pethau da mynd i ddod. So sialens chi yw please, cymerwch ar egni'r hael mis yma, achos bydd e'n dod â lot i chi erbyn diwedd y dydd, okay? Os ych chi'n edrych amdano fe fel fi'n gweud fel perthynas, wedyn ni mae popeth yn edrych yn rili dda, ond newch yn siŵr bod chi'n ffindo mas yn gwmwys am person newydd sy'n mewn i'ch bywyd chi, okay? Os ych chi'n mewn perthynas yn barod, nelen ni siŵr bod pethau yn glir yn eich bywyd personol chi gyda'ch partner, okay? Newch yn siŵr bod chi'n gwybod popeth sy'n mynd mlaen am sefyllfa wedyn ni yn mis Rhagfyr, okay? Bydd wedyn ni fan hyn hefyd, mae'r hael dy chi a mae'r melyn gyda chi ar cefen tu ôl y gwas fan hyn. A mae melyn yn bositifrwydd, mae fe'n hapusrwydd, okay?
mae fe'n popeth lyflu, mae'r lliw melyn yn liw positif iawn i chi, a mae hwnna yn dod i chi fan hyn ar diwedd y darlleniad. So, mae hwnna'n gweithio fi, mae popeth mynd i droi mas yn oce. Oce, mis yma. Oce, beth na fi nawr, fi'n mynd i gymryd neges o'r yngylion jyst i orffen y darlleniad am mis Rhagfyr. Oedd honna mae'n dod mas, so fi'n mynd i gymryd i. Oce. Na den. Mae hwn yn gweud a fflam las. A beth mae fe'n gweud yw bod chi'n mynd i gael deffro. Okay? Chi'n mynd i ddeffro i rhywbeth. So, pen bod hwnna'n meddwl bod chi'n mynd i ddeall rhywbeth, achos mae hwn yn dod darlleniad, okay? Mae hwn yn neud synwyr. So, byddwch chi'n deffro i rhywbeth i ffaith, falle chi'n ffindo mas am rhywbeth. Okay? Byddwch chi'n deffro iddo fe, a byddwch chi'n neud rhywbeth amdano fe. Okay? Byddwch chi'n symud mlaen gyda'r ffaith newydd un chi'n ffindo mas. So fi'n credu bod chi'n mynd i ffindo mas rhywbeth yn mis Rhagfyr. Ffindo mas rhywbeth am rwy'n neu rwy sefyllfa, okay? sydd yn eich bywyd chi. Chi'n mynd i ffindo mas rwy ddarn o wybodaeth sy'n mynd i ddeffro chi at rhywbeth. Okay? Lle bod rai o chi yn mynd i fynd ar daith ysbrydol, okay? Chi yn deffro i bywyd mwy ysbrydol. Okay? Ond, fel fi'n gweud i rai o chi, fi'n credu bod chi'n mynd i ffindo mas rhywbeth sy'n rili neud i chi ddeffro a neud i chi feddwl, reit, nawr fi'n gwybod popeth. A mae hwnna'n mynd i helpu chi i ddod mewn i egni'r hael a dod mewn i egni ifanc, hapus, a mynd i wneud i'ch mis Rhagfyr chi fod yn glir ac yn gyflawn, wedyn ni. Okay? So, fi'n gobeithio bod hwnna wedi gwneud synwyr i chi, boys. Mae fe'n darlleniad eitha emosiynol. Bod dim lot o emosiynau wedi dod lan yn y darlleniad, mae fe'n darlleniad eitha emosiynol. Lot yn mynd mlaen â chi mis Rhagfyr. Mae lot gyda chi wneud, lot yn mynd mlaen gyda chi. A fi'n credu bod eisiau chi gymryd yn amser i ffindo mas y gwir am gwbl o bethau sy'n mynd mlaen yn eich bywyd chi ym mis Rhagfyr, okay? A gewch chi'r gwir, okay? A neiffau chi ddeffro at bethau. Okay? So fe fi'n gobeithio bod chi wedi joio fe. Os i chi, boys, rowch bawd lan, cofiwch dan ysgrifio, achos mae pob peth bach i chi'n neud fel yna'n helpu fi lot gyda'r sianel a'n helpu fi gario mlaen gyda'r sianel. A rowch neges isod, dwlen i glywed wrthych chi, a byddwn ni'n really hapus os byddech chi'n rhoi neges i fi isod. Dwlen i gael chat gyda chi gyd, okay? Diolch yn fawr i chi am wylio. Gobeithio joiwch chi mis Rhagfyr. Gobeithio joiwch chi Nadolig os ych chi'n dathlu. A byddai'n neud darlleniad ar gyfer 2026 yn y cwbl o wythnosau nesaf. So drychwch mas am hwnna. A tan tro nesaf, joiwch mis Rhagfyr, joiwch yn Nadolig. A wela chi tro nesaf.